Pamiarsa, pinaka édan karya agung pangurip gumi ring Pura Luhur Batu Kawu, tanggal 20 Fébruari jani jagi karauh kamargiang upacara melaspas, pamemben miwah ngadegang penjor agung, nemoning rahina Buda Kliwon gumbreg sané magenah ring Pura Luhur Batu Kawu, Désa Wangaya Gedé, Tabanan. Upacara melaspas miwah pamemben puniki matetujon antuk ngamolihang wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda sida ngamanggihin karahayuan jagat malarapan ngamargiang makudang upakara sané kajangkepin antuk sarwa panjagat. Ring pamargin upacara melaspas miwah pamemben, sapisanan kamargiang masang penjor alit, penjor agung, miwah penjor upakara ring wewidangan Pura Luhur Batu Kawu. Titiang saking Manggala Karya, kairing antuk Manggala Adat driki ring Pakandelan Wangaya Gedé miwah delapan désa adat niki titiang menghimbau nunas ring para bakti damuh Ida Betara sareng sami sesidan antuk ngiring sareng sami mangkin nunggilang manah ngeningang kayun ngrastitiang jagat dué, boya ja ring Tabanan, boya ring Bali manten niki sajagat, mangda prasida manggih sané kawastanin rahayu, manggih sané kawastanin patut driki ring jagat. Punika taler umat sadarma sami prasida raris sagalak sagilik sadulung sabayantaka, wangi pada ngwangiang, bakti pada baktinin sareng sami ngamargiang swadarma suang-suang. Wakil Bupati Tabanan, Komang Sanjaya sané taler rauh ring pamargin pamlaspasan miwah pamemben, dahat nyanggra becik ring sajeroning pamargin saking krama Désa Wangaya, sané sampun prasida ngamargiang upacara yadnya sakadi puniki. Dané taler mapangarsa majeng samian krama sajebag Bali, antuk nyokong pamargin karya sané madué tetujon antuk ngamanggihin karahayuan jagat. Kalau imbauan saya kepada masyarakat di Kabupaten Tabanan, bukan masyarakat Tabanan, masyarakat Bali, saya mohon bagaimana bersama-sama masyarakat Bali ini mendoakan karya agung pangurip gumi ini mangda mamargi antar labda karya sidaning don. Karena kita mempunyai tugas yang sangat mulia, bagaimana membuat karya agung ini tujuannya adalah bagaimana menjaga keharmonisan, keseimbangan alam jagat raya Bali, apa yang juga sering disampaikan oleh Bapak Gubernur dalam visi misi membangun Bali, menjaga keseimbangan dalam rangka nangun sat kerthi loka Bali. Ini adalah bagian daripada implementasi daripada nangun sat kerthi loka Bali. Puncak karya pangurip gumi, pangusaban agung miwah piodalan agung, kamargiang nemoning rahina Wraspati Umanis Dungulan, tanggal 20 Fébruari sané jagi rauh, kadulurin antuk ngamargiang upacara melasti, tawur labuh genta ring Segara Tanah Lot, ngawit kairing mamargi saking tanggal 29 Januari salami tigang rahina. Upacara melasti ka Segara Tanah Lot sampun naenin kamargiang daweg 27 warsané lintang, inggih punika duk warsa 1993. Indra Mewagung Krisna, Bali TV.